Mangula do ho, boru? Olo, Bapa. Songon na lungun roham. Gimana lah nggak sedih, Pak? Aku udah berusaha mendapatkan nilai yang baik biar bisa aku lanjut kuliah. Tapi melihat keadaan Bapak yang kayak gini, mungkin nggak bisa aku kuliah, Pak. Unang lungun roham, boru. Ndang tarbereng bapa molo lungun roham. Ani angka ateateku. Kawan-kawanku semua pada mau kuliah, Pak. Janganlah. Dikuliahkan sama orang tuanya. Nilai mereka pun di bawah rata-rata, tapi mereka masih bisa untuk kuliah, Pak, karena keadaan yang mencukupi. Keadaan kita gimana, Pak? Pos ma roham, boru. Parjungkonon ni bapakmu do ho dohot umakmu. Unang lungun roham. Ndang tarbereng ahu. Boru. Dia ma jo bereng rapotmu, boru. Soalnya mau buat ini kan, dia kayak mau. Masa i lungun roham, boru, da? Pos roham. Ingkon kuliah do ho baenon nami. Ho do siboan goar di keluarganta on, asa boi ho annon manjunjung angka adeadekmu on, pos roham. Baen ma jo teman si bapa, boru. Minta i lungun roham, boru. Eh, tahe Tuhan. Husolsoli do nian angka pangalahongku na uju i. Alai songon on naeng apala kuliah ma borungku on, patuduhon ma dalan na umdenggan. Asa unang gabe gantung cita-cita ni borungku on. Hubereng songon on tetap do nian sai juara sada do borungku on. Hagogoonku do ho, boru hasianku. Na di dia omakmu? Lagi manunci. Alai molo dung sae annon mangan, laho ma jo hita tu hauma, boru, da. Asa tabereng jo haumanta i, asa tadulo da. Tol ma, marganti ma jo ho, boru. On ma imanton, boru. Olo berengon nian, antar disi do nian uli ni ementa on. Oi, sai anggiat ma nian bagak hasilna. Asa boi annon ementa on paborhathon ho annon laho manlanjuthon sikolam tu jenjang perkuliahan, boru. Eh, inang, palingan holan pinggir-pinggir non di, inang. Ai di bagasan hubereng ai ganjang-ganjang do biurna. Sai asi roha ni Tuhan. Bereng ma, boru. Ai targanjang-ganjang do hubereng biur ni ementa on i san i. Ai nga manguning sude hape eme on. Ai dua ari nai boi nama hape hita panen. I do, panen nama dua ari nai. Sai asi roha ni Tuhan i. Alai anu, bereng. Adong agak terlambat-terlambat gabe olo adong ijo sada-sada biurna i kan. I do nian, alai apala boha i, nga boi be dipanen dua ari on, nga bagak. Padalanonmu dope annon aek tu bagasan, harana agak koring do bereng, ndang pola be, ndang pola lot be. Ndang pola be, alana na baru ro do tu dia ni. Antong songon dia do na. Mulak ma hita, manang na borunta ma parjolo, manang na Ma borunta parjolo, asa penting ganjang dongan na san i, non adong pake hubereng agak buka jaring-jaring i nangkaning. Asa nang i pidong i. Oh, ate baru parjolo ma mulak, boru, da. Parjolo ma mulak ho da, inang, da. Pareso pangalompanta da. Tarparidi annon adekmu on da. Unang sama kakak, nak. Tarparidi annon adekmu da. Sedih do manggil. Bilang sama kakak ya. Paridi annon adekmu da, Inang da. Olo, Mak. Mulak au da, Mak, Bapa. Olo, hati-hati da, boru da. Olo, Mak. Eh, Pak Butet. Masa ho songon i? Ah, nga robor ni nono sabulan hita. Nunga sirung be hubaen songon on. Mulak ma hita. Mulak ma hita, nga na borngin. Adong do hubereng hera na modom saotik. Jadi boha di? Ba, boha ma dohonon, nga ingkon mangingkat nama sogot tu rasa i. Hape songon tali, antong mulak ma jo hita ate. Toe ma, mulak ma jo hita molo songon i. Sirang ma jo sude kangkung on, boru da. Sirang ma, boru da. Jadinya aku kuliahkan, Pak. Pos ma roham, boru. Sungkun-sungkun hami pe dohot inangmu. Alai holan on do sidohononku, boru. Molo borhat tu annon kuliah, tanda dirim, boru da. Olo, Bapak. Unang sai tong paihut-ihut angka donganmu, boru da. Diboto ho do. Pastina. Songon na pegawai bapakmu dohot inongmu. Na karejo serabutan do. Ba hemat-hemat ho, molo marhemat ho, boru da. Pos ma roham, Bapak. Bagak-bagak pe hubaen di kota on annon molo kuliah. Boha pe, Bapak, sude pengorbananmu. Huihut do sude, Bapak. I ma tong, boru. Ho pe nga irasahon ho na dohot tu ladang. Na sipata mulak borngin hita sian juma. Hape adong muse dope angka adekmu. Asa ho boi ari aha manjungjung angka adik-adik ni boru da. Nah, jadi tetap semangat boru da, pos roham da. Bah. Hai, Ketua. Ah, ma abang on. Ijo. Sempurna ijo adong do, Bang? Adong, adong, adong. Piga bungkus dia, Bang? Ah, sabungkus do dia. Sabungkus, oke. Ini lagi mau tolong nama heavy. Sude ni ira jenggot i be. Bah, ira jenggot aha? Bah, dicukur, oh, muse jenggot i. Hepeng i tong do songon i. Oh, iya, iya. I do. Nah, ira jenggot i do. Bereng ma molo jenggot, molo dicukur kan ro do muse. Iya, iya. Heeh. Oh, i do filosofina muse hape. Bah. Molo na mangolu on, aha na dilehon Tuhan i di tubunta i, i do gabe parsiajaran. Boasa marjenggot i molo nunga diputung, ndang olo, i tor ndang so ibana kan, ndang kan, tong do ro. Oh, iya. Hepeng i do tong songon i. Songon na aha ma, tobat ma hurasa do rohangku nangkin tangis imana. Ingkon kuliah do bapa inna. Hape tontu si abang ma kan iba na so pasti dope karejo on. Alai memang hudok do nian tu imana, pos ma roham boru. Manjungjungon ni bapa do hami, manjungjungon ni bapakmu dohot omakmu do ho ingkon kuliah, ningku do memang pos rohana. Hape tu si abang ma, ba ma bayar aha niba, iba na karejo mancotot-cotot do nuaeng kan, i do. Istilahna molo sonari do, si kami, si Rom, si Abi sa. I do kan. Nah. Iya, Bang. Alana i do kuncina. Apakah dia mencintai masa depannya? Halak na mencintai masa depanna do olo marsahit-sahit. Molo didok marsahit-sahit, siapa sih mau sakit, menurut kan? Alai olo ibana menahan selera, ndang olo diikuti halak lain. Bah, mungkin olo muse ibana karejo. Alai molo songon iba kan, nangkin kan, ibana nunga adong songon kemampuan ibana. Bah, semester 1, semester 2, nga jelas boi ma didungkit-dungkiti ho. Semester 3 mungkin nga lam tamba muse beban anggina muse kan, naeng kena menyusul. Olo. Alai, olo. I baen ma strategi tu borunta i, boi ma ibana mangajar-ngajar les. Nah, asa lam aha ibana mamereng portibi on. Nah, molo adong pe istilahna na so porlu kebutuhan di ho, bah, unang. Contoh ma jo kan, alai unang marsahit roham. Iya. Marisa, bah, misalna sabungkus hian gabe dua batang, tahan selera ma kan. Oh, iya, muse do ate, abang ate, iya. Heeh. Jadi, selera ni gelleng ditahan, selera ni iba pe ditahan, bah, sada ma klop ma ibana kan. Dapot ma. Dapot ma. Jadi gelleng i pe mamereng kan. Toho do natorashu berusaha naeng parsikolahon au. Biasana hubereng puspes do marisa ibana, hape sonari, bah, torus jo sabatang. Nah, i pe umpecah-pecahan do. Kan i do kan, lo. I kan, jadi patuduhon memang betul-betul sudah ekonomi itu pun, anak itu pun tahu. Nah, misalnya manuhor sigaret kan, perbungkus, on, perbatang ma, atur jo sigaret sabatang, harga 2.000. Adong do maknum. Alai tu naon tu gellengta i, tu borunta i. Unang alana iritna mangan pe ndang mangan ibana. Tong do marsahit kan. Bah. Lebih dalam molo nga marsahit annon. Jadi terbiar ro sangsim na pasikolahon gelleng. Ai au na sai do na sai huaha, abang, ai unang do annon. Pinaksa-paksa ma hape semester 4 manang semester 5 gabe mulak ma gantung i do na sai. Porsea do ho tu Tuhan kan? Porsea do memang. Dipangido ho do tu Tuhan kan, sai adong so pangurupi kan? Lepas dia, Bang. Ndang kan Tuhan i langsung turun. Adong do malaikat di portibi on. I angka na marholong ni roha. I ma malaikat. I do, i do. I do malaikat. Ndang bisa tabereng. Songon na jolo didok malaikat i. Baju bontar songon on, ndang. Setiap orang melakukan kebaikan sama kita, Dia sudah adalah jelmaan daripada malaikat yang dikirim Tuhan. Nah, bah, molo na songon gawat hian do dirasa ho, bah, ro muse annon ho tuson. Bah, tabaen solusi. Oh, i do ate, Abang. Au memang, i do na hupente-pente, memang molo didok Abang do songon i, au tor pos hian do rohangku, godaan annon. Aha, alai didok Abang molo adong na hurang, bah. Baen aha ninna Abang. Alai nga tung aha, mauliate ma, ala si rohangku na tiba. Oke. Abang. Oke. Mauliate ma, Abang, da. Oke. Sai dipatean on, boru? Belum lagi, Pak. Tur ma tu sigaret ni bapa, boru. Ulang 4000 nama on. Tur ma tu sigaret ni bapa dua batang. Adong do pe 1000 nai gopek-gopek di ginjang ni stelem i. Tapi tumben Bapak beli per batang, Pak. Biasanya per bungkusnya Bapak beli rokok. Eh, boru. Sai tulus ma cita-citami, boru, da. Ba memang ingkon gabe oroan ni bapa nama marisap asa sahat cita-citami. Ba jelas on do tong pangidoanku tu ho, boru. Molo tung pe ndang di jolo nami ho annon, ba antam ma seleram, ba di angka na penting-penting, ba i ma tuhor. Ate, boru, da? Iya, Pak. Ngalap ma tu sigaret ni bapa i, boru. Mana, Bapak? Nangkin kan sian jabu ni abang an do au. Abang parkode. Memang gabe pos do roha memang. Didok abang i do, ba sadia ma sitaononmu tu sitaononku, iba naung piga nga pinakuliahon sude. Molo hera ndang aha ho annon paboa adong masalah aha ba binantu i, tor ninna i do paposhon roha niba. Oh, i do dohonon amang i rupani songon i. Ini, Pak, rokoknya, Pak. Jadi, nga sipas-sipaskon baju, Inang? Inilah, Mak, kusiapkan dulu baju yang mau kubawa besok. Kalau bisa disiap-siapkan lah ya, boru, ya. Di luar ma jo bapa marisap ate. Songon nang pahuasak ne. Iya, Pak. Biar besok pagi nggak buru-buru. Mana yang perlu-perlu dibawa, dibawalah. Iya, Mak. Jadi begini nya pesan Mamak, boru. Kalau nanti kamu sudah sekolah di Medan, ya janganlah boros-boros. Ingat orang mamak bapak, capeknya yang kerja itu. Jangan lihat-lihat kawanmu yang lebih dari kita. Ya, boru, ya? Iya, Mak. Pandai-pandailah mengatur keuangannya. Tenanglah, Mamak. Baik-baik pun aku nanti di kota sana, Mak. Ya, harapan Mamak pun sama Bapak begitu nya, boru. Jadi, kalau nanti sudah di Medan, jangan lupa ke gereja. Wajib itu kalau setiap hari Minggu, utamakan dulu ke gereja ya, boru. Iya, Mak. Doakanlah, Mak, biar bisa kujalani nanti kuliahku di Medan sana dengan baik ya, Mak. Iya, boru. Pasti doa dari bapak mama itu pasti selalunya kami doakan kalian anak-anak kami, boru. Harapan mama bapak, jangan lagi kayak orang mama bapak ini sakitnya kamu, boru. Kalau bisa, kamulah nanti menaikkan derajat bapak sama mama, menolong adik-adikmu nanti ya, boru, ya. Harus tahu diri anaknya. Jangan terikut-ikut sama kawan-kawannya Di sana ya, boru? Olo, Mak, unang pola tangis songon on. Karena teringatnya susahnya kehidupan kita, boru. Jadi, apapun yang kau cita-citakan nanti di sana, boru, pasti nanti diperjuangkan bapak sama mama, ya, boru, ya? Iya, Mak. Jangan nangis, Mama, ya. Iya, boru. Penting ingat nasihat bapak mama, ya, boru, ya? Iya, Mak. Tetap andalkan Tuhan, ya, boru? Iya, Mak. Udahlah, boru, ambillah tasmu, boru, biar susun ikin baju-bajumu, ya? Iya, Mak. Martangiang ma hita. Mauliate ma dipasahat rohanami di Ho ale Tuhan, dipangkilala Ho rohanami sude denggan ni basam do na mangiring daging dohot tondinami, boi hami marhahipason songon Jop pe Tuhan, dari semangat do isi numon, dari panas ni roham do on, paku ma Tuhan, tau sibuk tau ribut. Tuhan, diboto Ho do dison borunami na laho berangkat, laho mangalanjuthon parsikolaanna. Asi ma roham Tuhan, Ho ma tongtong na mandongani, na mangajari ibana, jala na patulushon parjalananna, asi roham. Tuhan, molo sian ala ni rohanami, ndang sanggup hami Tuhan laho pasikolahon. Alai na pos do rohanami Tuhan, na ingkon Ho patuduhon angka dalan na dumenggan, laho patulushon sangkap ni rohana i, asi ma roham. Tuhan, tangkas diboto Ho pardosa godang do hami, di molo sesa ma i Tuhan, unang tarampak pasupasu na sitongmu Tuhan. Tuhan, godang do na ringkot na so hugoarhon hami di parngoluonnami on. Alai rade do di Ho pasahatna i. Antong jalo ma Tuhan tangiangnami, marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus naung mate rumangompa i, mauliate ma di Ho. Amen. Jadi di ho boru, na laho borhat ma ho sikola. Sikola. Ba sai dipatulus Tuhan ma pardalanan. Dapotmu ibu kosmu na burju. Alana on pe nangkin didokkon ho seleran ikan jahir, ba allang ma boru. Asa tor turtur sude angka pardalanan dohot angka na sangkapan roham boru da. Jadi mangan ma hita. Jadi songon i do boru. Nunga pala sai sangkapi roham na ingkon kuliah. Sai sahat ma i tutu, sai tulus ma cita-cita ni roham i. On pe ba hupapahat hami ma ho dohot tangiang. Sude selama on nunga godang be hurasa poda na pinasahat ni amangmu dohot inongmu. Peop ma i. Jala sada pe annon molo jumpa ho dohot angka donganmu dohot ibu kosmu, anggap ma i sebagai orang tuamu di pangarantoan boru da. Malo-malo ho mambuat roha. Ate boru da. Baru kita bangun sebelum berangkat boru tong. Jadi, di ho borungku, burjuhon ma na sikola i da inang da. Jolma na pogos do hita inang. Alai sai boha pe inang, ingkon do sungkun-sungkun ni bapa dohot omakmu laho pasikolahon ho. Ingkon parjongkonon nami do ho da inang da. Boto lungunmu di pangarantoan i da inang da. Unang nangis ho, Inang. Unang mura ho tarihut-ihut tu angka dongan-donganmu da inang da. Iya, Mak. Toe ma inang. Unang lupa ho margareja da inang da. Iya, Mak. Toe ma inang toe. Ndang adong be na tinggal be angka hamu angka perlengkapanmu sikola be kan, susun ho di bagasan tasmu sude. Udah, Mak. Toe ma inang. Salam dulu kakaknya, salam dulu kakaknya. Kakak mau pergi sekolah. Salam dulu kakaknya. Cepat, cepat, Dek. Ayo, Dek, ayo, Dek, ayo, Ci, Ci. Tapi aku mau ikut ya. Kakak itu. Kakak mau ke mana? Mau pergi kakak kuliah ke Medan. Salam dulu kakaknya. Mana? Tapi aku Bagus-bagus sekolah ya, Kakak, bilang baru. Mau buat video ini. Iya, baik-baik sini. Iya, iya, salam lah. Saya ma boru da. Burju-burju sekolah boru da. Da, burju-burju inang da. Saya tolong mama sama bapak ya. Udah inang, toe ma inang.